Ani yakni mamui thokliya pho. Abagwi bo tini songsinai. A naragwi songna nai tongo. Karai khunju kwrwi boksajak. Thakse songda. Tamkhe chini bachwi kotor chini nogo phaijak. Ata, ata chana se bo tini chini nogo. Abagwi ang bono ata khai chara naio. Phung ai kheno chalaina simi khela. Daily daily ang bo ani yakni mamui ang bo ang nijino thokjagwi ya ang kha bagwi tini khe bono saka kisa mamui thangdi hinwi hwnkhe tabuk songna nai tongo. Ani ata serbwina naikha. Ang khe keha kaina hano ya. Khou te. Ya keha khou te na do. Gunung ya. Tali tali kok ta sane. Ani abo sabai kara. Ko. Ish! Ang le. Ata to beng bere thong cha, ni da te. Tabuk khe dibor jora. Hwnkhe ang phungni mai chaya kho, tabuk khe mai chanai. Mamui song paikha, norok to nugwi mankha na tini sabo mamui songnai, ano sabo cookman. Ani logini mamui song paikha. Hwnkhe ri takna hwnwi achukmani, mwktwrwi phaimani, mwktwrwi se thwi manakha. Tabuk khe mai ukhwi tongkha, mai chasinai ta. Sarigo khe Gabri bazaro thangnai tamo hinkhe khwna, khwna cherai rok hostel o thangna nango, hwnkhe kisa hati rok khaina bagwi. Gabri bazaro hwnkhe taisa chini chamung, chini chamung borok rok manthogo. Bini yakni mamui chaya balok kha. Bo nogo bo phaiya plus mwlwgwi tongkha, mai se chaya mwlwgwi tongkha. Chaini gena bini muitu thokha. Panda, panda, aswk panda. मस्त है, मस्त। Nowhere left to run. Oh, trying to bide our time. We know it's all done. Take a bow, you win. Oh. Friends, tabuk khe ang Gabri bazaro thanai. Satung tungmani ekdom mar. Bazar thang video khai manglak, bazar ni phai norok bai teisa mai lanai. Tabuk chwng ongkhor sinai, satung se ekdom mar khe tungjak, tamo thana sai manliya. Ang bazar thangwi video khai maya khe tamo hinkhe saichung mang video chagwi khainani kosto wngo, wngkha bagwi ang aro thangkhe bag hati bag rok tei video da khaina bagwi khai manglak hinkhe norok bai bazar ni phai malainai. Vlog khaima se oro place rwjakya, haino kok sai tongkha ang. Kobor khaka kobor tungphlamani bagwi ang kobor khai tongkha kisa. So, thasingo no Gabri bazar ni sokphaio, hinkhe muya rok kisa paitokha, tai ama bo tini no phaio, moini nogo thangmani ani thwinai moini nogo, bini 13 din lai thangkha, hinkhe bo tini no phaio, hinkhe mami song. Muya phairokha, bobo beksa khe muya twi phaikha. Khe tungphlamani ekdom mar bazaro, ekdom nogo phano se tungphlama mar. Tei kaisa simple nogo use khaina hinwi paitongmani naithogo. Khe Hamjaknai se. Mui song tongo. Kothok songwi ni muitu sa. Muya phunukgani muya. Omo ama muya tubumani bag o de. Nini omo tamo kuisa de? O hwnkhe tamo twiyo soi masa, ang la kuisa chaya. Ang kirio, ang to tangya. Tamo khaina kuisa paisa na. Pressure khe bwla high bo, yang khe kuisa chanani bagwi paitwi phaio. Sik de mui awan. Khe thokno khe nini obo khundruk bai paitwi bui se risum togwi togwi. Sida jalokmani risum togwi rwdi, togwi rwdi. Bo se songkha khe bono risum rima mla na. Ano se dagi tong. Tinini bagwi aswkno. Jotono no hor kaham. Tata bye bye, lengsuka tini khe khwna bo, khwna khe teibo samung pailaiya ani, khwna hostel o thana nango chwrai rok bai malainani. Khwna khe phungai kheno sida mamui sima songbai tongwi sima songnai ang ekdom mar khe. Jotono no hor kaham hayung hai, jotono kaham khe tongdi. Tata bye bye.